JSMP husu tribunál atu servisu ho seriedade hodi atende kazu violénsia bazeia ba jéneru. Tuir relatóriu monitorizasaun ne'ebé JSMP halo kona-ba persepsaun no satisfasaun justisa ba violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste hatudu katak sobrevivente, arguidu no testemuña ba violénsia bazeia ba jéneru kestiona atendimentu no servisu juís, defensór públiku no ofisiál justisa sira-nian relasiona ho julgamentu hirak ne'ebé halo adiamentu no la fó informasaun, maske arguidu, kondenadu no vítima sira lakon tempu no osan hodi hein julgamentu. Ami mós halo monitorizasaun, no mós ami survey ne'e, ami entrevista ba iha parte sira hanesan testemuña, arguidu, kondenadu, no mós vítima ka sobrevivente sira. Oinsá sira-nia kazu ba iha tribunál ne'e hetan atendimentu oinsá husi parte justisa nian. I ami mós halo monitorizasaun ketak, ne'ebé ami observa jerál ba iha atendimentu no prosesu justisa sira ba kazu sira. Iha ami-nia observasaun servisu sira hanesan servisu juízes, servisu defensór públiku, prokuradór sira, ofisiál justisa, em geral, ita bele dehan di'ak, maibé presiza hadi'a iha parte balun. Hanesan ezemplu ida, tuir mós ami-nia survey, ema ba, sobrevivente sira balu, ka arguidu balu, testemuña balu, mós lamenta ida-ne'e katak adiamentu ne'ebé ke la iha informasaun. Ne'e signifika katak parte sira to'o tiha tribunál, ho distánsia ne'ebé dook, mai to'o tribunál, depois tribunál mak foin urjentemente adia. Entaun sira lakon ona kustu, lakon ona tempu ne'ebé ke ita presiza adia iha futuru tanba la'ós ema hotu iha osan, la'ós ema hotu iha tempu atu bele ba iha tribunál. Tanba ne'e ita presiza adia ida-ne'e. I depois mós ita haree mós ba iha atendimentu sira oinsá esplikasaun ne'ebé ke klaru ba iha vítima ou arguidu sira, kondenadu sira kona-ba sira desizaun rasik. Rezultadu monitorizasaun ne'e, JSMP foti husi sobrevivente 49, arguidu 53, testemuña na'in-ualu, jurisdisaun iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Timor-Leste, inklui mós na'in-haat ne'ebé hetan julgamentu husi Tribunál Móvel. José Mendes, Tito Silva, GMN.